Lengsin biro mayam, Eril khuman mayambu, taramna uksabaga luinana, ikoknona khurumjari. Ngasi mayamgi mafamda khudol tamjagadriba movie asi South Indian Telugu gi romance drama da based tawduna 2021 da puthokiba Uppena haiba movie aduni. Movie asibu aiba madi lamjing lamtak piba Buchi Babu Shana. Movie asibu nambada sangba paisa khudimak Sukumar, Nabin Jarneni, Wairabi, amadi Shankarna. Movie asibu hawbadagi loiba phawba nambada sangba paisa khudimak makhoi singa sina puthoki. Movies na madalupa crore kunithoy sangki hai. Aduga movies na box office taki tanma ngamkiba punba senpam masina lupa crore sa ama hena tanma ngamkhre hai ri. Movies na IMDb da fangkiba rating asi 10 gi manungda 6.5, Facebook da 5 gi manungda 3.7, aduga Google user singna 78% gi like tawri. Movie sigi hero asigi saktamda Panja Vaisnav Tes. Movie sigi heroine Bebama Elias Sangita gi saktamda Kriti Shetty. Sangita gi mapa Rainam gi saktamda Vijay Satupati. Asigi mapa Jalaya gi saktamda Sai Chan. Thamlimpu gi saktamda Jai Krishna. Movie asigi samlapowari hairagadi asi kaubangami amaga village head Rainam gi machanupi Sangita ga pattatna nungsinajai. Sangita gi mapa Rainamna Sangita bu asida thajaningde maramdi makhoiga asigi imunga thak khenai. Asiga Sangita ga mari leinaba yadanabagi damak Sangita gi mapana asigi main part adubu hingna kakthat piki. Angakpani asi amadi Sangita nungsi panthung yaukhibra yaukhidabra makhoi anina nungsi panthung yaunaba kayam yamna hotnai kari awaba nungaiba mayoknai haibadu movie ase loiba phawbu yenglaga amadi taraga mayam khangminarasi. Movie asigi ahanba maktada asi samudar mapal amada wakhal mangduna taraga lei. Aduga Rainam gi vokenda sumna hairi nungshibagi mayai asi yamna kali sathi hai. Adubu masigi wari asi puwarida larikta khakta yawbani. Kariguma nungshibana luhongbada onthoklaga thak wangba imung amabu atopa hanthaba thaki imung amaga nungsinabagi ni haina luhonglabadi sanga tawrabadi madubu nungshibagi ni haiba yaroi. Nungshiba haibasidi mamangai matam khakki wari ni. Masi haujiki samas asida tungda satnaba yaroi. Asumna hairaga silasi kat tawkhiduna Kotageri Rayanam District Council Chairman Gyumda ulai. Yum asi Sangita hoigini. Sangita gi mapa Rayanamna magi manai Govindu bukauraga pung tare tare. Bebama adu college ta thillu. Govinduna Bebama adu mafilo shili. Bebama haibadi Sangita buni. Sangita bu Govinduna yum adudagi college ta thinba sali. Lambida pakhang macha nina bike ama thauraga Sangita bu tanai. Mastagi lamlong ohum phangba jaga ama yoshilakpaga jeep ama thaujilaktuna bike adugi mamangda thachilai. Aduga nupa mayam ama kumtharaktuna pakhang macha ani dubu tan totpagum phajana totkhi. Sangita college yaure aduga biogi ozana class tawrami. Numidangi matamda revenue department dagi officer ama Rayanambu unaba lai. Officer aduna Rayanambu unanava yamna kuina ngairabasu Rayanamdi sungthok thoraktre. Madudagi mahak Rayanambu kauraga imunglomda thiba sangi. Rayanamna ka manungda magi machanupi Sangitabu lairikki matangda advice tawrami. Officer aduna ka adugi thong adabu hangdoktuna yengluba matamdadi Rayanam mathan khakta ka aduda leirami. Officer adu yamna ngaklammi. Mastai silasi mamangda utkiba sinsing adubu aikoida yamna sugaina taktuna uthurai. Rayanamna pung tare tare Sangitabu college satnaba loshilo haikibadu Sangitadi yum aduda leiramdre. Sangitana yumda leitrabasu Sangitana nongmada tawba thabaksing adudi Rayanamna amata soidana pangthokhanba oiramle. Mamangda Sangitabu college ta Govinduna thinkibadu Sangita yauromdre. Mamangda biogi ozana class ta lairik takibadusu satra amata yauromdre. Mastai silasi officer adubu Govinduna ka adudagi puthoi. Officer aduna machinda choiron mayam ama lolli. Kanasu leitana chair amaga wari tawtuna leire. Rayanamna officer adubu maninglomdagi gamla sa phu mana thomi. Officer adu stair dagi ontharaga taaduna lei.
Ryanamna officer aduda aina aigi sanupibu mafam masida yum masida leiri haina thazai. Aigi yumgi mi mayam asinasu masibu thazaribani. Khulasigi miyamnasu masibu thazaribani. Aduna hojik nang mapanda thokro. Aduga nangna khunja mayam asida hairo. Malayam asida taglo. Aigi sanupi adu mafam masida leite haina. Aikhoigi thazabasibu nangna thugairo. Karigumba aikhoigi thazabagi system asibu nangna thugairaba hatoklaba miyamda khangalaba uhalaba natraga nangbu hatpagi sayetnaba ani asigi manungda ama aingonda khallo hairabadi aina nangbu ina hatokani. Officer aduna mahakpu kanvinaba haijai. Ryanamna mahakpu phuraga magi gunda singda sina thokhi. Mathangi sinda Ryanambu mapana yamna saungna sai. He apangba karigino nangna revenue department gi officer adubu thazaribadi. Haujikti mahakna sengbo wari pumbadu loina haidoklamlani. Nangi nachanupi tha manga sore yumda halaktaba. Nangna khulasigi miyamda thazahali. Nangi nachanupi yum masida haujiksu leiri haina. Ryanamna mapabu makhori chaplaga nangdi nangi ikai khumnabadugi matangda karishu awaba lekhide. Maramdi nangidi nacha anini. Nachanupa amaga nachanupi amaga lei. Aduna nangidi nachanupi adu mafam kadaida satkhrabasu karimata waningai leite. Nangi nachanupana nangi nachanupibu ahingda oirabasu soidana purakani. Adubu baba aigidi ichanupi amakhaktani. Aina mahak kadaida leibage haiba khangba ngamdaba matamda aigi oinadi asuki matik khudong thiningai oi. Madu nangna khangbra. Karigumba aina madugi nupa adubu phanglabadi mahak po aina loishengani. Karigumba aina ngamdrabadi ai oina shigani. Madugi nupa haibadi asibuni. Mastai silasi paski matamda mulale. Khulani gi nupa mayam ama nakan nakpak tanaraga nga fabagi lang singkhatli. Asigi maikai romda yamna kanna arum hoba ahalama nga fabagi lang singkhatpa yawi. Ahal adubu layengba doctor na ahal adugi mathunda Eril thinduna hida kape. Ahal adu khangdana songkhatli. Doctor aduna ahal nang arum yamna kalli. Thabak suba satkano haiba natra. Karigumba nang yumda satrabadi aina amukasu thilakani. Asigi maikai nataba atopa maya patnamgi migi lang sing adu singkhaluba matamda nga amata phawba yauroktre. Makhoigi lusingliba nupa adu saubana mai horame. Madudagi mahak asikhoida kalakpadagi isingda songthaduna asikhoigi nga mayam ama thuraga leiriba lang adubu thangna lelaga nga sing adu nathokhanki. Asom kangphalomda asigi kangbuna lang adubu singkhaluba matamdadi nga amata phawba yauroktre. Lang adu nga yaurokpagi mohutta segairaga oina leramle. Makhoina sukhangle madudi maya patamgi kangbuna makhoigi lang adubu amukasu lenthalakle haibase. Mastagi ahal lamana asibu yamna hauna lauraga kawi. Mastai silasi asida lakle. Asi hi yamna kanna thauduna maya patamgi lang segairamba nupasing adubu tanai. Maya patamgi lang segairamba nupasing adusu hi yamna yangna thauduna hidagi chongthaduna siali. Asisu hidagi chongthaduna maya patamgi lang segairamba nupasing adubu tanai. Asina maya patnamgi lang segairamba nupa adubu tanaduna isingda namsillaga amuk magi lengbanda thangatuna magi makoi thekatli. Magi makoi thekatli basi movie asida yamna toini sijanagani. Masi mahaki style ni. Atopa maga lakminaba mamanaba singadusu mahakna mathabakta kauba paiduna langba kaya ama torame. Ngayhak phunaraba tungda khunja mayam sangsilaktuna khatnaribadubu kanthoi. Asina maya patnamgi lang segairamba nupa singaduda Aikhoigi lang manakta sangsinduna hek lang segairibasi nakhoigi kari natik leibagino. Aduga karigi nakhoi anina maduda saugatlibano. Lang segaiba nupa aduna makhoi marini aduga karigino nangna ani khakta hairibado. Thamlimpuna mahakna hairiba wahai asi nakhoi gyan tadre. Nakhoi mari se ani PR semlaga ani khak oi hairibani. Talaga duda bas sama lakpa ubadagi asi khatnaribadubu losilaga mayumda halai. Lambida lesabi amana ising sanabol lama makhwangda yeptuna purami. Asina ising sanabol ladubu mullaga makhoi yumda purai. Aduga makhoigi ising hapnabagi patra amada hijele. Lesabi aduna asibu pamjarami ngaujarami. Mamana lesabi adubu chairaga mayumda singduna pusinki. Asigi imungda leiribasi mapaga maga makhoi ani khaktane. Mamadi asina piklingai matamda leikhidre. Asi Magi furit amabu kadaida laikhrabano haina tapingna koithi. Mapana karamba furino nangna thiribadubu hairaga sangsilai. Asi
Magi mapana liliba furit adubu oina pirao haina mapana liliba furit adubu mahana lauthoi. Mapana ngaikoni bungo nangbu Bible ase hana mukta pako. Asina mahak Bible da yauriba word sing adubu chumna fazana haiba paba haite. Mapana ibungo nangna haiba ngamtaba haitaba wahi sing ado kanthoko. Asina mapada mahak khara thure hairamaga yum adudagi taping na thoki. Asiamadi thamlimpu makoyani college ki bus amagi maningda bike amanba mathauduna bebama haibadi Sangita bu tanaduna satli. Asum thorambadagi ikhang khangaudana asigi bike adu start mut khirami. Asina bike adubu start haunaba phanayamna hotni adubu bike adudi start hauba ngamdre. Asi magi bike adu thamlimpu da sinaramlaga mahakna Sangita gi college ki bus maningda naptuna satki. Asina bus ki maning mingsel dagi Sangita bu loni yengjai. Bus adu college yaure. Sangita asu college yauravanina bus adu dagi kumtharai. Sangita na bus dagi kumtharak padubu asina bus marum dagi lona yengjarami. Asina Sangita bu piklingai dagi hauna nungsijarak lammi pamjarak lammi. Sangita gi mama marol thokte mamit ude. Sangita na mama da mana thengnaba thaudoki wari pumba loina tammi. Sangita gi mapu isau khara langalli. Sangita na mapu bu isau langdanaba isau yamna langbase ahal thuna oisinbani haina themi. Mapuna mahaki chahida yenguravadi mahak asi ahal loiravani. Mahakna saubadagi ahal loiba natte. Sangita na natte pupu nangsi yengbada chahi adudagi hena ahal loisille. Aigi 7th grade ki oza na ingonda hai. Aikoina sauba matamda aikoigi hakchangdagi hormone khara thadorai. Maduna kari origi haiba kanda aikoigi unsa se khuijillai. Pupu nangse matam punamakta sauraga tale madubu karigino. Mastai silasi jana bike ama thauraga Sangita khoida lai. Talak aduda Sangita su college satpagi thorai. Jana na Sangita gi manakta bike thaujili aduga Sangita gi bag adubu mana pubige hairaga Sangita gi haksangda sokna bahonai. Sangita hainadabadagi yarani haina leithoi. Talak aduda college ki bus laktuna horon pirai. Sangita bus adugi manakta satli. Jana na Sangita bu kauraga sumna tawi. Mastai silasi numidangi matamda asikhoi Bible paba satlammi. Father na Bible pari takli. Aduga asidi father na hairiba takliba singadu amata ningthina tade. Thamlimpu gamaga Sangita gi maramda wari taurokalai. Asi Bible paba talle. Mahakna mafam aduda laklibadudi mapana haimanbadagi lakpani. Mastai silasi mathangi numita rayanam hi thangpham amada lai. Mahakna mafam asta laklibagi maramdi mahaki mathakta khuladugi achumba chatpa nupa amaga doctor amagana miyamgi mahut sinduna DC da se thangatlambagini. Makhoi anina DC da pisilamba letter adu rayanamna doctor aduda masi achumbra haina langsilli. Micham aduna hoi madu achumbani. Adom na aikoigi yumsing asibu loina manghan takan biba tare. Aikoi kadaida chatlaga leigadoribano. Aikoi praja miyamna adomgi hi singbu waiduna sizinai. Adubu samudara sidi adomgi lanthum natte. Aikoi ngami singi mayoktagi thorakpani. Rayanamna aigi darkar taabana maramama oiraga Rayanam fishing yard ama saba loisinba ngamdre. Masi aigi sauthokningaini. Doctor aduna sar makhoi sing asi icham chamjaba apangba ngaktani. Karigumba adomna makhoi sing asibu numit khudingi takthoklabadi tantholabadi makhoigi imung sing asi lambi da loina mapunchi lenkhini. Rayanamna makhoi sing asibu kanana apangbani achambani haigadoribano doctor. Karigumba makhoina tasengna icham chamba miyoi sing oiramlabadi makhoi ke donungdasu samudar mayada tasenduna nga faraga leramloi. Ngamigi lusingbaduna thawai chakmanbadagi aina hingliba makhaidi khunja sing amata mafam astai sakhiba yaroi. Wafam ase haibaga Rayanamna nufadugi makhaurida chakargi yot amana thinjille. Doctor adudi kibana loikre. Magi matawaduda Rayanamna doctor adubudi hatok pidre. Mahakti chupa aduda tharaga nathwai adu kanviravani hairaga mafam adudagi selhanki. Mathangi sindajana Sangita gi mamagi manakta sangduna natai sadaba sauningadaba wahi kyama haiduna manakta yamna nakna sangsille. Sangita gi mama Janagi wasing adubu taba ngamdabadagi magi makhong mayada leiba kol ama makhada kauthaki. Jana kon tabagi makhon tabadagi mi laklani khanduna mahak kadudagi senthokhi.
Sangeeta laktuna mamabu kaidorage hangi. Mamadi marol thokte, mamitsu ude. Aduna mamit adu lei leiduna mafam adawaida jana leibra haibagi ingit tawi. Talak adu da jana asu karisu khangdaba mi saduna changsilai. Sangeeta da mu changsinduna masa sokna bohonaraga bebama kaidorage hangi. Sangeeta na mangonda solaktana ba haijai. Jana na nangna hairabasu aidi nangbo dum thengduna leigani. Mamadi sawna mai hore. Sangeeta gi mamadi sawna mai hore. Sangeeta na khuladu thangthawai. Yadabadagidi Sangeeta na mapabu kauraga senthokhi. Sangeeta na mapada aina janada thenglakano hairabasu mahakna ingonda thenglaknaba solaknaba adum hotnai. Haujik phawba tanarlibase yengo. Karigino babana mahakpo amuk phawba phudribase. Rayanamna janada yamna khana munni yenglaga kari tawribano hangi. Janana karisu tawba natte. Soibadagi thokhibani. Aduga mahaknadi sillamoina sagatkre. Rayanamna Sangeetabu college chalo hairami. Mastagi Sangeeta mamada magi pendabasing adu loina wakatli. Aina babada adum haibani. Janabu phuo haina adubu mahakna khutha ama phawbu thau haiba yade. Mahakti magi puwarigi thabak khakta care tawduna leire. Mahakna imadasu attention pide. Sangeeta gi mama wafam asi tabada mamitagi mapi sintharai. Sangeeta na mamada karigi kaplibano ima. Nang thawai karisu warunu. Nangi nupana nangbu thoksa vidrabasu aina luhonglaba tungda aigi nupa aduna loina thugai hangadoribani. Mastagi silasi college ta ozana nupagi main part ki matangda yamna sugaina takpadagi satra nupi masa singadu wa noknarai. Oza aduna khara hena nokpa khara hena langba satra mada Ramya karigi noklibano haugatlu masi karino khangbra. Ramya na ma'am masi nupagi boyoshani. Oza aduna manhood hairaga Ramya bu phamalli. Aduga biogi class adu makha muksa thaki. Aduga magi biogi class adu makha sa thaki. Mathangi sinda asiga mamangda khanakiba mising aduga marai yetnarakpadagi asibu makoina lon sude haina karem kathainrakpa usitabadagi asina makoibu taptana phuthaklai. Nakala maromda Sangeeta su bus tongduna college halaklami. Nakala madana asiga mi mayam aduga lampa tawnuduna yamna kanna phudatnari. Khunja mayam su omchinduna phunaribadubu kumhai yengbagum kirik kirik insinatuna yengaga lei. Talak aduda Sangeeta gi college ki bus adushu mafam aduda yoshilakle. Aduga bus adu khamlambi. Maramdi matam aduda gari sinbagi gari mayam ama queuda lengduna leibagini. Talak aduda jana su bike ama thauduna mafam aduda yoshilai. Jana na mi khanaribadubu yenglambadagi leithorokpada Sangeeta gi college ki bus adu urami. Jana bus manungda changsilaga Sangeeta da mahaka sasi gari yamna silli hai. Sangeeta na jana ga sasi haibadu yade. Ramya na jana da nangbu kanano hangi. Jana na Ramya da laukhatli tumilayo. Aduga Sangeeta da aina haise tabra sasi lau haraga Sangeeta gi khutang adu mana pairaga singthoi. Talak adu da asina nupa amabu bus ki thongjen maya da insinduna mamai adu da khudumna thinjilli. Nupa aduna mamaidu leithokibadagi janagi mamaida oina asigi khutumadu thinjinki. Jana leimaida tushinki. Sangeeta di thamoi penbana loikre. Janabu kayarak Sangeeta na mafada phuo hairabasu mahaki mapana nongmata janada khutha amata phawba thakiba leite. Adubu ngasidi asina janagi mamaida khutumna thinkhre. Asi haujikso mi kanna phunari. Sangeeta thamoi penna asibu yengjai. Thamlempuna asida Sangeeta na nangbu yengduna leire haina ingit tawi. Adubu asinadi Thamlimpugi wadabu mapukning sangna tade. Mi khatnariba funariba adudoina magi mapukning adu sangduna leirami. Sangeeta gi college ki bus adu thauba hore. Sangeeta bus ki thongjinda leptuna asida yengjaduna lei. Thamlimpuna asida Sangeeta na nangbu yengduna leire hai. Asisu pakhatna Sangeeta gi maikaida yengthorai. Sangeeta na asida Corpus spongiosum. Thamlimpuna asida nangbu mana Ingrazida kaure. Asi yamna harawi. Asi numit adugi ahing aduma haraw manbadagi tumba yade. Mahak na ingoda yengduna leiramle. Mahak na ibu khangbiramle hairaga mapagi mathakta magi makhong adu thangalli. Mapa na hey nangbu tumba matamda aingonda thangalakano haina kayarak haikraba natro. Asina kaishu nate baba tumlu yare. Mapa na hogalaga kari taurage nangbu asina kaishu taudeba.
Mapana asida ngasagi mi khanabadughi matangda karigi khatnaribano hangi. Asina makoina ibu ushithaoidaba adugini. Makoina ingonda ushithaoidabada yarabadi makoina nangondasu ushithaoidaba ulakani. Mapana nangi imadu leiramba tarabadi nangbu mahakna mi khanagano haina pautak piramgadabani. Asina mapada imabu babana mafam kadaida ihan hana ukhibage. Nangi imaga iga ihan hana thengnakibasi nongmai khoi imaga iga kaithendagi yumda halakpani. Matam aduda nangi imasu mamanavising kharaga lambida lae. Nangi imana ingonda hek ahanba thengnaba numit aduda mahakna ibu yamna pambagi mawongdi yenglakhi. Nangi pupuna nangi imabu aingonda thajaba pamde. Maramdi matam aduda aigi isagi nga phabagi lang amata leite. Madudagi ai nga phabagi lang ama leikhi aduga nangi imaga luhongki. Asina adudi karigumba nupi macha amana nangbu amu yamna pamjabagi mawongdi yenglaklavadi nang mahaka luhonggadoribara. Mapana hayeng nga phaba satkani aduna tumase tumlo. Asigi wakhan pukning adu irang lang lami. Mid he usinbaga sangita na ngasay mangonda yenglamba bideng adubu adum urai. Madudagi asi haugatuna mapada baba imana nangonda taseng na yamna pamna yenglakibra. Mapana hoy mahana yenglakhi yare tumlo. Amuk tumbaga asina baba mapana aina nangonda haribasini leplo yare. Asina imana tasengna madugi mitiyeng aduda yenglakibra. Mapana Hare Krista leplo yare he mahana yenglakhi tumlo yare. Mapana namdana sibu tumhalli. Masidagi silasi mathangi numitni. Kulladugi kunja mayamama resangi cheng yenbagi lai leptuna lay. Talagaduda Govindu su resangi cheng lobulai. Aduga Govindu na hai ngasi mahakna karigumba resangi cheng asibu lowba ngamhoudrabadi mahakpu magi nupina soidana wa tholani natai shararoi. Govindu na resangi cheng yeleba nupa adubu kauraga magi extra kilo ani maga haplaga piraknava hai. Mafam maduda asisu magi taran ngaiduna leirame. Mahakna hana ngaijaraga Govindu da hana pikhiba yaroi haina Govindu bu lai lepnava hai. Govindu su power leiba sakti leiba rai namgi minina makhol wauraga nangi khonda adu karino haina sangsilli. Resan gi cheng gelamba nupa adu chenthoroktuna asida karigi Govindu ga khatnage tawribano. Asina aina hairibasini mahakpu line da level Govindu na asibu angangni achamba khungi mini khanduna phuge haina sangsilli. Makhoi ani amana amabu golarda tap painai. Talag aduda sangitana kargi mingsel haitharaga Govindu bu kaurai. Talag aduda sangitana kargi mingsel haitharaga Govindu bu kaurai. Aduga Govindu da lai lepna vahaiki. Asi lona ikaina sangita da yengi. Sangita na su asida yamna nungshiba midienga loina na yengi. Aduga asigi makoi thekatpagi style adu sangita na asida tawsilai. Asi ikaidana cheng borana mamai khanjellaga tumina satki. Mathangi numitni asi madi magi marup thamlimpu. Makhoi ani sangita gi college bus maningda asigi bike amanbadu thauraga makhoi ani na tanaduna salli. Asina thamlimpuda ngarang sengyan phamda thokiba thodok adugi matangda wari li. Asumna bus asi adum thauraga salambadagi khanghaudana khamlaklammi. Aduga bus driver adu kumtharaga asi khoigi manak tamna sangsilai. Asi khoidi bus driver aduna makhoid thina nana cherakadra haina pakhatlammi. Bus driver aduna asi khoida hey nakoi kadaidagino hangi. Asina upadadagini. Driver aduna o karishu natte. Bus asi akhidre. Satrasigi ngasi exam ni. Nakoina mabu college phawbadang thinbiramba yagadra. Asiyamadi thamlimpuna makhoi pharak tani hai. Adubu driver adunati satradubu thinbinabagidamak yamna kanna haijai. Talag aduda sangitana driver adubu gari fanglabra haina kaurai. Driver aduna mahak miyoi amada mateng pangbinaba haijari karishu nungsha thiganu. Sangita su bus adudagi kumtharai. Sangitaga asiga michanare. Asi sangitaga michanabada lekthaduna tugi tawi. Maduda magi marup aduna mabu ngakhatpi.
Sangitasu asi oirambadagi haraubana loikre. Asigi manakta changsilli. Asina magi bike adu start taunaba kick hanjil kaurabasu magi bike adudi start hauba ngamdre. Sangitana asigi so adubu op torambadagi on tauthoi. Asidi ikaiba amadi pakhatpana tarang chatkiduna gari adu show hangdabida start tauduna leirami. Asina Sangitabu magi bike aduda haptuna college ta thinba chatli. Asi ikaiba amadi pakhatpana humang anapikai amadi masadu niklammi. Asum thorokpana college yorole. College ki baker amada bike adu gadaгадаг chongbadagi Sangitana asigi nangalda thengjilli. Makhoi ani nok chatli. College yorabanina Sangita bike adudagi tuminna kumtharaga karishu hairamdana college tamna chatki. Sangita exam hall manungda sangsinduna famle. Adubu magi wakhal adudi ngasai thengnakibadugi wakhalda mangaga lei. Humang anapi karakpadagi ojada washroom zatke hai. Sangita washroom da satuna mamai tathoi. Nakalamada asi magi bike adu thorambadagi khamlaga haifam topam khangdana wakhal adu charangnai. Sangita su maga chap manai. Mastagi makhoi anni amana amabu nungshiba phawba horakpadagi yamna phajaba ishai ama saktokle. Asina thamlimpubu Sangita hoi college ta puduna lai. Thamlimpuna asida Sangitabu bebama haina kau hai. Asisu yamna ikai na bebama haina kaui. Sangita asigi manakta sangsilai. Asi ikai dana chatke tawi. Laithokna ba hotnai. Adubu thamlimpuna phai. Sangita na asida bebama karino nangna bebama hairibadu. Aigi ming bebama kaude. Thamlimpuna kari nangi mingse bebama natteba. Sangitana natte hairamaga laithoktuna satki. Asina he bebama adudi nangi ming kari kaubano. Sangita khumlamdabida hanna yenglamdabida satki. Thamlimpuna magise reaction lamata phawba ulamdene. Asina karigubba nangna aingonda nangi ming haidrabadi aina nangbu shaugani. Sangita na magi ming Sangita kawi haina baski amotpa jaga amada makhutna iraga tai. Thamlimpuna Sangita kawi hai. Asina sangi hairaga makha haiba ngamde. Sangita munna asida yengsilai. Asi Sangita haiba ningthina fazana haiba ngamde. Sangi hairaga makha tava sungam ngamde. Aduna asina santa hainoina hairai. Thamlimpuna masidi magi khwaidagi awaba matang haibadu oigani. Asina Sangita gi mingbu chumna kauba ngamnaba yamna kanna hotnai. Adubu chumna kaubadi sukngam ngamde. Santa haina dum lei. Thamlimpuna kauba ngamnaba haidana asibu ising manungda namsillaga thammi amadi ising manungda phawba Sangita gi ming koholi. Ising manungdadi kauba khara dum ngamme adubu kangphandadi kauba sukngam ngamde. Asina Sangita da mamanavigi khutangdagi letter ama Sangita khangandabida lona piba thajili. Adubu Sangita la letter adu magi bekta hapchinbaga irai laina phakre. Mamanabi adudi pakhatana kanna hotuna sienki. Mathangi sinda asimadi Thamlimpu lai khurumpham amada lai. Aduga lai khurumpham aduda Sangita sumagi mapa Rayanamna puduna lai. Rayanambu lai seba tauba ahal amana wari amata sase haina puthokhi. Sangita na mafam aduda asi laiba ure aduga asina su Sangita laiba ure. Sangita na asibu unase haina kauraga makhoi ani lona unai. Sangita na asida karino nangna aigi ming hanglamlaga tuminna satkribadi. Masinagi letter natra hairaga mamangda pikiba letter adu asida pi. Asina letter adubu hangdoklaga yengi. Asina Sangita da piramliba letter adudi nungsi ningongi lairiktagi waridagi sairengdagi katina chaplaga cheda napsinba oiramle. Sangita na masigumba aruba nungsibagi letter asi
nupi macha amatana lobang ngamloi nangonda soidana noksinbirakani asina letter gi wase nakalamada thamkhrakanda tasengbadi aina nangbu angang oiringai kandagi yamna pamjarakpani yamna nuksijarakpani talag aduda makoina lepliba lambi duda leishabi macha khara selaktuna Sangita da thingjin badagi Sangita na asida soibadagi kiss tauki Sangita ikai nungsiya na duna mafam madudagi sienki asisu ingak ngakna chap yung na leplaga tumina lehawi mathangi numitta asi leihau hauduna masa thaktak ni mapana doktor kauraga asibu layengi thamlimpusu asinare febar tawre haina anaba hangbulai asina thamlimpuda ngarang Sangitaga maga sanakiba wari amadi mangonda soibadagi kis torokpa adugi wari phauba tammi thamlimpuna asida nangonda kis torliba nangna haikibadu mahakna sunangbu nungshiramleba adudi yamna nungaiba paunine mastigidi asiga Sangitaga nungshinaba haure letter pinare toina thingnaduna unare Sangita na samudra mapalda chaina madudi love you I asina nangna iribadu landro I love you haida oiramni Sangita na lapna aikhoi ani gi marakta thatpase ai pamde aduna love se mataida thambani love you I masi oiradi nanga aiga adum punna leiminarani onthokpani makhoi anina tauribase Sangita ayuki brush na machin sengbada wakhal ama lai madudi magi brush adu asida pi aduga brush adubu asida sengo hai asisu mathangi numitta Sangita gi brush aduna machin sengi Sangita na asibu magi mingchumna kauba tambi asi Sangita haina chumna phajana kauba ngamde Sangita na chumna hainaba hanjil haili adubu asinadi chumna phajana haiba ngamde mathangi sinda asi Sangitabu numit humni shure ukidaba magi phurit adubu phajadibra haina mathanta sonjaduna lei talag aduda asigi mapana lusingduna khunja mayamama hauraga rayanamgi yumda chatkani haina thorai asina mapagi manakta sangsilaga baba aishu nakoina chatlibatuda lake hai mapana karigi asina aishu lake mapana kari tauge haribano asina aishu nakoigi marak aduda yaujage mapana phare adudi salase salao khunja mayam adu rayanamgi yumda thumjilakle asidi mayam marak adudagi mana tongan mathanta yum manung aduda Sangitabu thiba satkre asina ka amagi manungda lonna nason pikna sangluba matamda Sangitagi mama famdagi onthage haina torami asina sangsinduna Sangitagi mama bu famda thangatpi aduga mama gi mafi du sumhakna semjinpi aidi mabu masak khangde adubu Sangita na imagi maramda aingonda wari adum sai Sangita na imabu aduki batik yamna nungsijabani imana kaisu tawdrabanina ai Sangitabu amukta unazaruge hainamaga ka adudagi satki yum adugi nakalamadana rayanamgi officer amana khunja sing aduda rayanamgi nga fabagi yamna kanagadaba achouba mafam ama sagadawri aduna nakhoi khudimakna mahaki kananaba yaifanabagi damak lepkadabani masina nakhoi gi tungi nasana su singdasu mangalama soidana phangani nakhoi khudimak mafam atopa ma dohongdukna kro rayanamna sarkar ga su wari sanarabani nakhoi khudimakki yumanauba amamam sabinabagi damak khunja amana officer aduda officer madudi unfair ni aikhoi khudimak samudara sida saidanglaga leiraklibani adomna aikhoi da haibiribasi aikhoi bu khulasi thadoktuna samudara sidagi lapna satkhro masini madubu karamna oithopa yagadoribano officer aduna masida nakhoi da khenaba karisu leite asigi mapa jalayana sar karamna madugi wasing adubu aikhoi da haibiribano aikhoi gi yumsing asi samudargi wangkhatpa torban gi saruk kharada khunda leita duna leijabani
Chahi kaya kayagi mamangdagi samudarna matam punamakta aikhoibu nungaina yokpi thakpiduna leraklibani. Aduna aikhoigi yumsing asibu lauthokpikhinu. Aikhoina mafam aduda mapung oina khunda leitaduna leibagi maramdi nga faaduna hingnabagi lambi oibagini. Karigumba domna aikhoibu ising adudagi lapthokna thambikhrabadi aikhoi khunda leitaduna makha tana hingba ngamaroi. Aikhoi tasengna samudar yaudana hingba ngamoi. Chanbiduna aikhoida minungsimata thambiyu. Rayanamna nakhoina votsingda samudar satpa pamlabasu natraga nakhoina nakhoigi navuksing adu thannaba hingba ngamnaba hotnabada oirabasu aigi minungsigi makhada depend tawgani. Talak aduda khunjasing adugi maraktagi nupa amana penmandabadagi nangi nga fabagi yard sabada aikhoina ayaba pide. Rayanamna nupa atuda yamna shauna karino nangna nganglibado haina phingna hogali. Yumadugi nakallamadana asi lumduna lona dum lakpana Kamada nupi mana mahakpu khangching jingsinki. Nupi adu Sangita oirami. Sangita na asida nangdi kamaina maphamasta lakliba. Kana amatana nangbu ukhidabro. Rayanam nang ngasagi nupa aduda karino nangna khalibadu masi phagini haina khanbro. Nang samudargi po mamangda sangba ngambro. Nakalamada Sangitana karigi nang maphamasta laklibano. Asina nangbu numit khudingi adum uningi aduna laklibani. Sangitana nang kizadra asina mahak mafam asida wafam amagi lakpani haibadi makhoigi yum hongdok hungjingi matangi lakpani. Sangitana nang amuka febar tawba pamra asina pamde. Officer na Rayanamda saugatpikhinu asawbadubu phathabiraga amukta ingna phambiyu. Adugo officer aduna khunjasing aduda hey aikhoi group photo ama kaptuna newspaper da hapkadabani. Nakalamaduna Sangitana asida kiss tawge hek tawbaga mayam laknaro meeting loide haina launari. Asina thorokpada mayam atudi loina lepna tuna leirami. Asina Sangita da yengduna leirikan photo adu kapki. Masigi photo asina horen asida pharak tarakadoribani. Bera karakadoribani. Mayam matang asi khangjinbiho. Mathangi sinda asiga Sangita ga unai. Asina Sangita da yamna sauna nangi babana toribase yamna lale. Aikhoibu eviction tawraga kadai satki kadoribano nangshu pamloi aikhoisu pamde multiple house ta leiba. Sangita na sida nangarang aigi mangda urami hairaga asibu magi manakta nakna singsilli aduga aina nangbu favor tawhanni hai. Asina Sangita bu inthok pirami. Asina Sangita gi mapabu yamna kanna sauribani. Asina inthok pirambada Sangita gi fruit adu higi hendokpa saruk amada lousinduna segaikre. Asina mahak soikre hairaga nungaitraduna magi fruit adu Sangita da oina lisilhalli. Makhoini thongkhada phaminaduna nungaiba wari kya sanai. Sangita na mahakti ahal oirakani haina khanbada thawai yamna wai. Makhoi ani nakna sangsinai aduga Sangita na karigumba nangna yum leitrabadi samudarda satuna leigani. Nangna leiba mafam khudimakta aisu leiba ngamgani. Sangita na asida ngathaduna leirikan college ki bus adu lakle. Asina bus lakle hai Sangita na magi nakunga du minsili aduga mahak tade mahak yumda haningde hai. Mathangi sinda Rayanamna magi mafada photo ama piduna masi MLA gi machanupani. Makhoi naigi chanupibu aikhoida yengba lakke hairabani. Sangita na MLA gi machanupa gi photo adubu red pen na pamde haina yeksilli. Sangita na mamada mahak lohoningde hairaga mamabu kunsinduna tumki. Mathangi numitta Sangita college satpagi bus tongduna salli. Sangita na asibu lambida leibra haina koyeng yengi. Sangita na asibu lambida leibra haina yeng duna lakpana makhoi ni thengnare. Sangita na asida letter malang tharami. Asina Sangita gi letter adubu khungalaga paruba matamda college ta ngasi pungani da lao haina irami. Nakalamadana Rayanamna magi missingda magi hi singadu makhoi dagi loina lokhatlabra. Makhoi bu kananasu minungsi pokloidabani. Makhoi na sianaba pot phawbada drug hapsinduna makhoi bu losingadabani. Hayengdagi di mafam aduda Rayanam gi fishing jatlama saduna thamladabani.